Ari chini dopo hamjakmani no sais mai ko baksa pororo umora esane datin kajak layo borjak layo tei jepro sikla sikli ni umor phaisok paike hanke buni bihik no mokol thainani buni busai no mokol thainani a phai jora agui thango tei khalai bang bile mungsi dopo belai khenu jagai tong hedbana a samung ro no khibidi jepro nang mokol bai na harmane a je mokol bai sumchok khlai tong mane a hamya khlai tong mane apna khidi nang khorja wansuri nang kajak nai nang kajak nai nang wansugoi ni family no nang bahige snam talangnai nang apna se wansugdi hedaba nang asa rang puisa khibai kajak mani nang busa kaham khibi thanani busa bati kaham gobang ma khibi thanani hedaba na nang khairo gede hamjak gede nang hamjak mung tam hin abo saisi meku nang kamini borok bai borom bahake tongkhake mannai kamini borok bai bahake tongkhake hamjak nai abrono nang kaham ke semana nango nang khorsate khoroksani busa bi kharile nang tam mannai hedaba agini jor hake khar kahake ke manja khangke tam khajak sadi man chuan kanai thali kani bere rijau